Oke, balik lagi bersama WK Moto Detail. Apa kabar? Kabar teman-teman semua, semoga selalu dalam keadaan sehat ya. Pada kesempatan pagi ini kebetulan baru bangun juga. Jam berapa nih? Jam 7. Saya mau bikin video untuk pesanan Mas Hilmi Jaya Komputer. Mas Hilmi di Kalimantan Timur. Request beliau itu minta selang, cuman selangnya itu selang biasa ya. Jadi Mas Hilmi itu minta dibeliin aja lah lewat saya semua gitu. Padahal waktu itu udah saya sempat bilang enakan beli sendiri, jadi ongkirnya nggak double gitu. Cuman mintanya lewat saya, ya udah akhirnya saya belikan. Yaitu ada selang, nanti rencananya mau dipakai di Orion. Jadi ini saya beliin selang 20 meter. Terus minta foam lens bench saya beliin juga. Sama ada pesan dari saya itu EcoGun. Ini EcoGun. Jadi kayak gini package-nya EcoGun, sangat simple. Nah ini ya, ini EcoGun ya. Ini udah full quick release di depan sama quick release di bawah. Jadi nanti udah free juga quick release untuk yang di selang. Nah nanti yang di selang ini udah dapat free, nanti tinggal colok aja gitu. Terus nanti quick release yang buat dari mesin ke selang juga. Jadi pertama kita cek dulu ya untuk foam lensnya, kita buka bareng-bareng. Kalau di sini pagi-pagi masih banyak suara burung, suara ayam. Ini ya foam lens bench. Foam lens bench ini cukup murah ya. Dan yang didapat itu lumayan banyak. Nih saya keluarin isinya. Ini udah kosong. Jadi isinya itu dapat tabung foam lens, merek bench, ada stiker benchnya di sini. Terus ada adaptor nih, adaptor foam lens buat masuk ke gunnya bench, sama dapat seal tip, sama ada orifice cadangan nih dari benchnya dikasih. Kalau nggak salah yang terpasang di sini tuh ukuran 1,25. Jadi kita bantu untuk 1,25 apa 11 ya? Oh, yang terpasang 1,1 kayaknya ya. Ya pokoknya nanti ini akan saya ganti ya. Saya tuker sama yang 1,1 nih bawaannya. Sama ada straw-nya nih, nanti Mas tinggal pasang aja straw-nya di sini atau selang sedotnya nih. Terus masukin aja di sini. Ntar tinggal pasang. Oh ya, nanti saya pakein quick release juga nih di sini. Sebentar saya ambil quick release-nya ya. Oke. Ini dia, nanti dipasang quick release-nya di sini. Tinggal dikencengin jadinya kayak gini nih. Nah kalau udah kayak gini nanti bisa tinggal masuk ke gun tuh. Terus misalnya Masnya mau ganti spray tip, nanti ini tinggal cabut. Nah udah siap buat cuci. Jadi nanti pas buka spray tip, buka quick release tuh gini, ini kan ada locknya nih, kita tarik dulu nih, tarik, set, tarik mundur ya.
tarik mundur dulu sampai mentok, baru ini kita tarik. Nah, pas mau masukin juga gitu, ini ditarik dulu, tarik, baru kita dorong nih yang ini. Gitu. Kalau misalnya kita ininya nggak tarik, nggak akan bisa masuk mas tuh. Jadi tarik dulu dikit, udah masuk, baru dorong gitu. Ini untuk spray tipnya ada apa namanya 5 macam ya. Kita singkirin dulu, kita buka selang. Selangnya, waduh, dilakban lagi. Selangnya merek Molar. Ini merek Molar, panjangnya 20 meter. Jadi kira-kira nanti akan seperti ini mas. Ini saya pasangin quick release yang buat ke gun. Ini nggak perlu seal tip sih sebenarnya, asal kenceng aja. Tinggal pasang aja. Nanti kalau udah dikencengin, masnya juga gitu. Ini ditarik nih, tarik, colok. Nah udah selesai. Nanti kalau saya mau cabut, tinggal tarik lagi bawahnya, baru gunnya tarik ke atas. Begitu juga nanti yang di mesin ya. Ini dipasang di sini. Nah ini nanti jangan lupa pakai di mesin ya, buat pasang di mesinnya. Nanti juga misalnya ini udah terpasang di mesin nih, masnya juga pas nyambung ini atau nyoloknya tinggal kayak tadi aja, tarik dikit, dorong, tekan, terus bukanya juga gitu. Ini tarik dulu nih yang locknya, tarik, baru tarik selang. Nah, udah. Paling itu sih mas. Sama nanti ini ya, ini untuk extension sticknya juga gitu sama. Misalnya pasang di sini, pasang, terus habis itu tinggal misalnya pakai, aduh nempel lagi. Udah gun terpasang stick seperti ini, misalnya di ujungnya mau pasang spray tip, tinggal masukin juga aja kayak tadi. Gampang ya, cukup mudah. Itu udah kepasang. Pasang. Jadi eco gun ininya dia udah ini ya. Udah apa namanya? Udah quick plug, ada quick release-nya. Jadi nanti tinggal colok aja nih sini. Tuh, udah gampang banget ya. Jadi ini paket ekonomis untuk gun, udah dilengkapi dengan full quick release dan free quick release untuk keselang gitu. Untuk speknya maksimum 300 bar, working pressure-nya di 150 bar. Cukup lah ini, cukup apa? Cukup memuaskan. Oke, paling itu ya mas untuk pesenannya Mas Hilmi Jaya Komputer. Di mana tuh tadi? Sorry, saya lihat handphone dulu. Di Kalimantannya tuh di Kutai Timur. Nanti ini akan saya packing lagi, terus saya kirim ke sana mas ya, ditunggu barangnya. Untuk foam lens nanti saya tuker ininya dulu yang ukuran 1,1. Cuman saya nggak tahu nih, saya mesti lihat dulu. Yang dipasang itu 1,25 apa 1,1 ya, saya lupa. Kalau lihat dari lobangnya sih 1,25. Kita tukar sekarang aja deh ya, pakai serepnya. Jadi buka orifice itu gampang. Ini kan di dalam ada orifice nih mas, pakai aja obeng min. Kita buka,
Ketutupan ini. sorry kita buka ini. Nah, oh ya, yang terpasang 1,25. Ini kita masukin yang satu-satu ya. Pasangnya juga cuman gini aja sih mas, gampang. Kok jadi susah ya? Masukin aja, terus habis itu di screw, kencengin, udah selesai. Kira-kira seperti ini penampakannya nanti. Kalau terpasang. Nah, untuk foam lens bench ini nanti ini ada knop pengaturan ini nih mas, sebaran busanya. Kalau dia kebuka gini dia makin lurus, kalau dibikin sempit gini dia nanti makin melebar. Terus ini untuk adjustment air mixture ya, atau campuran udara yang masuk. Nanti sih bisa, kalau saya sih ditutup habis, jadi biar busanya banyak, gitu. Oke, mungkin itu mas ya untuk pesanannya. Ini udah siap kirim. Saya nggak tes kayaknya, karena nanti bekas saya kan ininya, terus kirimnya jauh, takutnya ya sisa-sisa residu kimia dari sabun saya nempel di sini gitu. Terus biar di sana lebih bersih aja gitu nyampe nya. Selang juga saya nggak tes nanti, karena kan masuk air gitu ya, gitu. Oke, paling ini mas ya videonya. Jadi ditunggu barangnya di Kalimantan. Semoga puas. Oke, kalau begitu mungkin cukup sekian video dari saya. Sampai jumpa lagi di video berikutnya. Mantap.